Alright, ndikunye ke notata osele esuko kujoina iIlluminati. iIlluminati ke andikwazi bangaba ndingathi yintoni ngokwesinto, kodwa ke sizawukhe sive kuyo uba ngaba yintoni iIlluminati. Utata ke sesuko joina iIlluminati, siye saqonda ukuthi masikhe size sizomvizithela apha enyanga, sikhe sive kuyo uba ngaba kahle kahle umcimbi weIlluminati yintoni. Kambe utata ngoku besincokola naye, phambi ngoba sincokole naye, uye wabona istory besikhe sasipublisha saseGoogle lethu sabantwana ukuthi bajoine iIlluminati. Kukho nomzali ke apho athetha khona ngomcimbi weIlluminati. Abantu ke bebephikisa kwicomment besithi hayi ayikho lonto leyo, inoba bebetshayela abo bantwana abo. Utata ke uye wanomdla uba ngaba ancokole nathi malungana nomcimbi weIlluminati uba ngaba yintoni kahle kahle. Tata silapha ngoku enyanga apho uhlala khona. Uthi tata sele usuka ukujoina iIlluminati, sizawukhe sifuna uqala uva kuba ngaba utata ngubani, ujoine njani kwiIlluminati, iyintoni iIlluminati, ngoba apha esintwini into edibenise neIlluminati phakathi siyazela kulamazwe angaphaya, kanti apha esintwini asiyazi bangaba yintoni, into edibene nobugqwirha okanye yintoni na, into edibene nesatanism mhlambi ke apho ke izawunikisa umdla ebantwini okanye mhlambi ulwazi oluphangaleleyo. Ya okokuqala utata ngubani? Ngubhayi Mkhetho ngumpundla ngumsuthu nyoko mnyaba ecansizwe balo ngikhumbile nameva mhlophe ikhalise Bloemfontein eRocklands, ngilapha elindele mawuma wapho khona ngihlala khona. Bengifuna ukucacisela kakuhle ukuthi anizange ndajoiniswa koThikoloshe, and kufuneke ngoku siyazi ukuthi iSouth Africa ugovernment urhulumente wavumela iSatanism Church ukuthi may exist, ukuthi mayibe khona. So ke icawe kaSathani khona beSouth Africa, khona beCape Town, ikhona beCentury City. Into yokuba ukuthi ndizibone ukuthi zandi almost like ndi Illuminati member yayi family yami yanjonisayo. Dafikela izinto ezithetha ezidlebeni zami. Imake before siqhube singene ebanzi okanye nzulu kwistory sakho, ndifuna qale ucacisele abantu bangaba yintoni iIlluminati ngokwesintu. Uyaqonda? Ya. iIlluminati ubugqwirha obupheleleyo, bonke ubugqwirha behlabathi ebudityaniswe kwigama elinye, zizinto ezenziwe ngabelungu, ligama lomlungu. So ubugqwirha base-South Africa, base-India, base-China, base-Melika, base-Brazil, so ke bonke ubugqwirha obu badityaniswa benziwe igama elinye. iIlluminati kukulaminator ispirit sesilwanyana emzimbeni wakho, ukuthi apha kuwe ngaphakathi ukuthi uphile umuntu abe sisilwanyana esithile asifihlayo njengedlozi. Nathi sinamadlozi mose, amadlozi ingonyama, itiger, indlovu, izinto ezinjalo lezo. So ngoku abantu beIlluminati kokuthwebula amadlozi, umuntu aphile as yena ukuthi ulidlozi, uyi-ancestor. So iIlluminati njalo. Imake tata, iIlluminati kukhona umfanekiso ndimane ndowubona, kukho imehlo, kubekho isilwanyana esithile esingathi sibubhokhwe. Khakusicacisela uba ngaba sisilwanyana esinjani iIlluminati okanye mhlambi uphawu lwale natselo leIlluminati. Ibhokhwe yona sikakhulu, ibhokhwe nguLucifer. Ibhokhwe ingqondo yomuntu, ukuthi ibhokhwe ayizinzanga emhlabeni ngoba thina emhlabeni thina sizigusha. So ke uLucifer wa reflectwa ezulwini as ibhokhwe, wathunyelwa esogwini, wafika esogwini wayidevil. Emhlabeni uLucifer unguSathana. So ke ngumuntu omnye angabantu abayithathu abasetha ngawo. Qha ilando wakhona zidimension ifana nokwaluka, ulwimi liyaguquka ukuthi liyatshintsha. Injalo ke. Okay ke.